mengadakan meditasi. Ya, meditasi di situ juga yang disebut juga Gusti Allah. Nah, itu tata caranya. Nanti kan ada ajaran seperti itu. Dan dulu kalau menurut leluhur saya kan di sini kan kalau kamu kan di situ ada dua ya. Jadi makanya nek kene acarane nek suronan ngono kuwi ana janur dan di situ ada dzikir wiridnya. Kita hidup di tanah Jawa nih, Mbah. Lahir di tanah Jawa, kita makan di tanah Jawa, dan sebagainya. Mati kita juga di tanah Jawa. Nah, tadi Mbak Urip kan mengatakan bahwa kita orang Jawa itu harus mengikuti tata krama aturan orang Jawa. Iya. Parahnya sekarang itu banyak kawan-kawan kita orang Jawa itu kan hidupnya kan malah melenceng. Jadi adat leluhur dihilangkan gitu. Kan banyak sekarang banyak Mas. Bumi nyadran itu sudah dihilangkan. Wah, itu wujud syukur itu. Nyadran sedekah bumi itu wujud syukurnya terhadap Gusti Allah, juga terhadap hasil bumi sak piturute iku mau. Lah bumi sing digarapake juga gek biyene yo. Sing babat sing apa ya leluhur awake dhewe wong Jawa. Betul. Kan ngono. Nah, sekarang kalau kita ingin kembali ke ajaran kapitayan, bagi teman-teman yang sudah terdogma dengan ajaran luar, itu apa Mbak yang harus dilakukan? Nah, kalau menurut saya, kalau menurut ajaran itu, karena nanti kita ya harus tetap menjalankan tontonan syariah, tapi juga harus mempelajari ilmu Jawa sing wis diajar oleh leluhur. Salah satunya Mbak yang harus itu ya tentang tata cara awake dhewe lek madhep mbek Gusti Allah, tentang tata cara nek awake dhewe rasa syukure ambek nggone wong-wong sing wis gek biyen sing gawe desane awake dhewe kuwi, ya ngono kuwi yang harus tata cara menghadap ke Gusti Allah yang paling benar itu kayak apa? Menurut Jawa itu ya harus kita mengadakan meditasi. Ya, meditasi di situ juga yang disebut juga Gusti Allah. Nah, itu tata caranya. Nanti kan ada ajaran seperti itu. Dan dulu kalau menurut leluhur saya kan di sini kan kalau kamu kan di situ ada dua ya. Jadi makanya nek kene acarane nek suronan ngono kuwi ana janur dan di situ ada dzikir wiridnya. Meditasi namanya dzikir. Tapi di dalam meditasi yang dibaca adalah dzikir wirid. Nah, itu juga wujud hubungan ewek dhewe Gusti Allah. Kan ngono. Nah, di situ juga ada tata cara tentang Jawane. Ya kuwi ana sesaji, kembang, pisang, kemenyan, dupo itu juga ada. Itu wujud kita tetap ngenggoni tata cara ajaran kapitayan. Mbak, niki wau kan ajaran kapitayane saking leluhur. Mbah Urip kan dal gangsal nggih. Dal gangsal ya. Nek wonten ten kene ayat qul huwallahu ahad gitu. Sak teruse gitu. Lah berarti sakderenge enten Islam masuk ke mriki niku napa sampun wonten ayat tersebut, Pak? Belum ada. Makanya di situ kan orang-orang yang bisa menghubungkan dari ajaran ilmu kapitayan tentang dalima itu kan dia kan hanya sanepo. Golek ana merah delima iku mau. Nah, tapi setelah berarti nek sing tak pelajari zaman aku ning kapitayan belum ada Islam, berarti kan sudah ada ilmu tauhid. Nah, gitu. Atau ayat-ayat yang datang setelah Islam itu merupakan ciptaan dari Jawa, Pak? Iya, betul ya. Di situ semua ada kok. Ya, saya juga enggak begitu berani bahwa ciptaan ini orang kan Gusti Allah sing ngatur. Turunnya ayat kan juga Gusti Allah sing ngatur kan ngono. Lah mungkin sebelumnya kan Gusti Allah ngrencanakno ngene-ngene sebelum itu kan kuasane Gusti Allah.
ora kuasane awake dhewe kan ngono. Nah makane yo kebetulan secara Islam itu awake dhewe sebenarnya dari totonan Islam itu tidak melenceng dari totonan ilmu kapitayan Mas. Ya. Kan gitu. Yang melencengkan itu orang-orangnya. Orangnya yang melenceng, bukan tata caranya. Makanya lek sampean memang masih mendalami tentang ilmu kapitayan, ya tata caramu syariah ya kudu mbok benerno. Aja mbok wong nek ra kaya aku salah ya aja. Rata-rata kan ngoten kan. Yo Rata-rata nih. ora. Jadi kan bisa dibilang 99, sekian gitu. Iya, dari ini makanya orang-orang kapitayan setelah ada Islam dia menyebut dirinya adalah Islam kejawen. Jadi dia juga melakukan tata cara tentang syariah. Nah, dia juga melakukan tata cara tentang kapitayannya. Nah, contohnya nek wong kapitayan kan tetep nang kejawen kan tetep ngugemi ya ana manganan, sedekah bumi, terus tata cara tentang ritual-ritual Jawa. Akeh to Mas sing ngono kuwi. Lah iku ngono kuwi. Gene masalah kowe sembayang ora sembayang kan urusanmu dhewe-dhewe. Urusanmu mbek Gusti Allah. Wong sembayang Gusti Allah tidak pernah mengatur sembahyang kita. Nggak kita pernah. sendiri yang mengatur gitu, Iya, kita bagaimana mengatur. enaknya kita itu menghadap pada Tuhan kan gitu toh, Pak. Jadi intinya sholat ing dalam sholat. Nggih. Ngono dek niku. Sholat di dalam sholat. Karena dia sholat kan, yo makanya ini, lah apa sing disenengi Gusti Allah? Apa sholatku? Sholat ya untuk kamu sendiri. Zakatmu, zakat ya untuk kamu sendiri. Puasa kamu, puasa untuk kamu sendiri. Haji kamu untuk haji kamu sendiri. Lah sing disenengi Gusti Allah, ya supaya sedekah, perbuatan apikmu terhadap sesama makhluk hidup. Nggih. Kan nek wong kapitayan kental lho. Betul. Bahkan orang kapitayan dulu menurut buyut saya itu dari apik terhadap sesama makhluk hidup itu lho ambek wong tok, ya mbek kewan, ya mbek apa? Ya mbek semut, ya coba jintes lho semut iki lho. Oleh kowe jintes semut wis nyokot kowe. Berarti intinya perintah sholat, perintah puasa, perintah haji itu bukan dari Tuhan, dari Allah. Ya itu dari mungkin dari dari setelah Kanjeng Nabi kan. Berarti kan bukan dari langsung dari Allah. Nah, agama kan banyak nih. Banyak. Terus kapitayan kan juga banyak. Banyak. Dan semua agama itu kan merasa benar. Kalau menurut panjenengan, Mbak, agama itu yang paling benar sendiri itu seperti apa, Mbak? Ya kapitayan. Iya. Kapitayan dan kapitayan di situ kan ya didalami lagi dari totonan Islam. Kan gitu. Nah, jangan menyalahkan bahwa orang-orang yang non muslim terus dia itu langsung mengagungkan ngono totonane dekne, keyakinane dekne mbek Gusti Allah iku liwat ajarane dekne utawa liwat kepercayaan dekne ya wis ben ora usah di bolak-balik kan gitu beno. Pokoknya sementing awake dhewe menjaga hubungan baik antara umat beragama. Jangan nyalahno kae Kristen, jangan nyalahno kae Hindu, jangan nyalahno kae. Iku kabeh kan umat Gusti Allah. Nggih. Aja mbok salahno. Totonan awakmu dhewe kan gitu. Awakmu dhewe iki lho totonan. Apik gak wisan awakmu dhewe hubunganmu mbek wong, terus hubunganmu mbek Gustimu iku apik gak? Awake dhewe agama Buddha, yo tentang kepercayaan monggo, tentang kepercayaan awake dhewe ning Buddha iku mau yo kudu apik, tentang kepercayaan hubungan awake dhewe menungso yo kudu apik kan ngono to. Nggih. Marahnya lagi sekarang kan marak nih orang-orang itu bisnis di dalam agama. Bisnis di dalam agama itu yang banyak. Itu kan lebih menguntungkan katanya gitu, Mbak. Saya sebenarnya saat dulu guys. Nah itu sebenarnya kan dari orang-orang yang mencari manfaat dari orang lain. Nggih, betul. Dia berkedok ngene, ujung-ujungnya dekne golek kepentingan dia. Betul. Itu fakta, Mbak. Fakta kan? Nggih. Apake dhewe ngaji diundang wong rono rene yo nek gak dibayar yo moho dene. Mboten kok ngono gitu. Nek amplopnya mboten sesuai nggih mboten dugi kok, Mbak. Makane nek kono ceramahmu khotbahmu ku aja ning amal makruf tok. Kedai pripun, Mbak? Ya harus di amal makruf juga iya, di nahi mungkarnya juga iya.
Nah wani gak kowe saiki langsung ngaji ning nggon-nggon sing kira-kira iku mau wong mendem wong apa. Lah itu yang ngono baturana wong mendem. Wong mendem nek baturi kapan dekne roh apike. Ini termasuk nahi mungkari. Nahi mungkarnya kan gitu. gitu. Disiriki ya, Mbak. Ah jadi siriki padha wong ngombe tuak ngidu-ngidu ya kan. Belum tahu ngombe tuak tapi sudah mengharamkan tuak. Itu kan suatu hal yang fatal, Pak. Ora us. Idenya Gusti Allah juga macam-macam kok. Ana sing liwat engko dekne bar ngombe tuak kakean mendem tiba akhirnya lagi mari mendem terusan. Ya ngono. Kan piye wong menungso iku mau ana sing nata kan. Nggih. Awake dhewe do digoleki jati dirine awake dhewe sing apik piye. Kan ngono. Awak sampean sembayang, poso, zakat, haji ra karuan tapi diem beri wong sak terus-teruse. Nggih. Gelakno atine wong terus kan apa ya kuwi sing bener kan ya ora. Nggih. Carane pripun, Mbah, supados kula niki saged tahu jati diri yang sebenarnya. Jati diri ya harus memperbaiki lakone awake dhewe, lakune dhewe sak bendina niku mau ya ayo do berbuat sing apik mbek wong mbek apa jangan pernah iri dengan orang lain. Wong kae lu sugih walah mek sugihan, wong kae lu sugih walah penggaweane bojo wong ndak usah. Awake dhewe ayo ditata sing apik tentang awake dhewe nek ning kapitayan yo awake dhewe urusane awake dhewe iku mau nglakoni ilmu kapitan ya sing bener, ora usah diembel-embel, ora usah direkayasa. Iki ijo mbok gawe abang, abang mbok gawe ijo ya ora usah. Dan satu di situ ilmu kapitayan yang paling dianjurkan adalah jujur. Katakan iya kalau iya, katakan tidak kalau tidak. Dan aku sepurane yo, awakmu tak jak ngene iki, awakmu tak jaluki dhuwit, ngomong terus terang. Iku kan jujur jenenge. Terus jangan pernah nek kowe kaboten nek pernah kowe ya ora usah. Apa meneh nek kowe metu teko atimu dhewe ngekeki mbah urip ya iku ya terserah kamu dhewe kan ngono. Saya juga gini, Mbak, paling nggak suka itu misalkan janjian sama orang terus ada embel-embel insya Allah. Saya paling nggak suka. Insya Akeh bujuke, Mbak. akeh bujuk orang yang biasa mengucap insya Allah itu biasanya bujukan wong. Pasti. Leres niku fakta niku, Mbak. Sering dikecewakan saya. Sering dikecewakan masalah insya Allah gitu. Makanya aku nek wong, "Kowe lah tak kongkon insya Allah mbah aku sesuk ora-ora." Lah kowe yo nek sesuk sik urip. Yang harus kamu pegang adalah Gusti Allah sesuk iku sik ngekeki aku umur tora. Makanya kamu merencanakan sesuatu besok, direncanakan sekarang belum tentu besok itu kamu bisa menjalankan. Besok masih ada tidur lagi semalam, Mbak ya. Ya, di situ insya Allah sesuk aku teko mbak insya Allahmu sesuk kowe ana alangan apa? Ora to? Enggak ada. Enggak tahu kita.